Viral con un corridazo chingón, porque siempre he admirado de la manera como mi primito se jala en el pinche acordeón, perrón, y esa no va a ser la excepción. Gracias. Ustedes van a experimentar las palabras que yo estoy diciendo, y sobre todo los muchachos de los Retenes del Norte, a quien verdaderamente este grupo, cuando los escuché cantar y tocar, pues verdaderamente me impresionó, porque no cualquier grupo logra impresionarme. Pero quiero también felicitar a mi bella esposa por su cumpleaños. Le doy gracias a Dios por mantener nuestro matrimonio activo, y por un año más de vida que le permite estar disfrutando con nuestros hijos, conmigo y con nuestros seres queridos aquí presentes. Pues bien, vamos a empezar con un cancionononón que solamente mi primito Gulmaro y los muchachos, los Retenes del Norte, para quien la pida un aplauso, se la saben jalar como ellos menos saben. Y dice así: ¡hálenle a ese pinche acordeón, primito! ¡Vámonos, recio! ¡Arriba, guerreros, cabrones! ¡A toda la raza de Camochla! ¡Para todos los familiares y la esposa! ¡Mi primito Gulmaro, el mero chingón de la región! ¡Para toda la raza que nos acompaña hoy en este día! Y dice así: de Arroyo Grande, de mi estado de Guerrero, se agarraron a balazo Amador con Aristeo, día 22 de marzo. Ninguno se tenía miedo. Primero se habían peleado, Chuche y Santa la Mora. Cuando llegaba Aristeo, al ver que se hizo la bola, diciéndole a don Jesús, le prestó mi pistola. También llegaba Amador, diciendo no se la preste. Pues don Jesús es mi suegro, Santana es mi carnal. Tú le prestas el arma, ¿a quién le voy a tirar? Que se oye ese pinche máximo, cuidado como se sabe, señor. Y así tocan, y así se oye el acordeón de los Retenes del Norte. Sí, señor. Al ver que no entendía y la seguía ofreciendo, le dijo: si no la guardas, ahorita te estás muriendo. Y que estamos parejos, tú la traes y yo la tengo. Amador tiró primero,
¡Arriba, Cabutra, guerreros! Y Tamaulipas también, señor. Vuela y vuela palomita.